Heirang Leirang channel na mayamgidamakta pujarakliba Phungga Wari Ekaithibi Ningol Mawa. Thaina mamangaida nupa amaga nupi amagana machanupi amakhaktang poklami. Machanupi adu thajai yonjaba matam yauraptuna nupa amada luhongbiri. Machanupi asina luhongkraba matungda mapa mama anibu yengsinbinaba kanasu leitabadagi nupigi mama mapa asina Ningol Mawa adubu makhoida yaung ilhanduna thamlami. Ningol Mawa sisu khara ikaithiba misak oibana makubok amasung manembokta yamna hangoina chatlami. Asumna matam khara leiraklaba matungda nongmadi Ningol Mawa asiga makubok manembok amadi angangsing khara punna sumangda nungsa yaiduna chak charami. Maduda makubok aduna chuhi anauba khara leibadu chak katotuna charabadi yamna haugani khara chasi haiduna hairei. Madudagi mayamadu chuhi khara lauthokluраga mayamadu chak katotuna chanarami. Makubok aduna Ningol Mawa aduda angang nangsu khara chagera haiduna hanglami. Matam aduda Ningol Mawa aduna chajararoi yarani haiduna khumlami. Adudagi makhoi ate aduna handakki suhi asidi mayek chengna haukreda thummida hawida haiduna makhut lek lektuna chanarakpa sida Ningol Mawa sisu yamna chaninglakli. Adubu chajararoi haina haikibaduda khara chage haidana haigadabasu ikaiduna haidokpa ngamdre. Adudagi Ningol Mawa sina khalli ai horel nubidang mi mayam tumnakraba matamda chakhumangda yaliba chuhi chapu asi patum amana hekta thindatuna charage asum khaladuna patum ama semlaga numit taba ngaiduna leiri. Mahakna wana numit taba ngairi. Numit taraklabada imungi mising adu saba thakpa loireduna magi phamungda changduna tumnakhri. Matam asida Ningol Mawa asi tapna hogalakli aduga mana ngasai semkhiba patum adu paiduna sapu maningaduda thilluba matamdadi chapu adu hoduna chuhi adu oro tarakli. Adudagi mahakna chuhi adu maya launa kathoktuna kut launa thakpa matamda thakpa ngamdre. Chuhi aduna atat akham laitana tarakpana Ningol Mawa adugi masa pumba adu chuhina punglup-luple. Adudagi Ningol Mawa asi tawpham khangdraduna manembokki lasing kapon aduda changduna tharo oluba matamdadi lasingna pumyom yomduna masa pumnamak adu pumngau ngaukhre. Ahing thenglakpaga mahak asi ingmankhraduna Phungga manakta changlaga mai hogatuna yaiduna lerami. Matam asida makubokna mikap thoraktuna mamai onthorakpa matamdadi masa pumngau ngauba ama mai yaiduna phamliba adu ure. Madu ubada makubok aduna manembok adu hogdokladuna hairei. Hai nupi taribra hogatlu ipa ipu pokpa leire khurumsi hai lei khara semu nungai phanaba punsi nungsangnaba thawni jahausi. Asumna hogdokpa sida manembok asisu mang oi ha oi mikap khangthok thoi. Aduga mahaksu Phungga romda mamai leithoktuna yenglakpa matamdadi masa pumnamak pumngau ngauba ama mai yaiduna leiriba adu ure. Maduda mahaksu soidre ipa ipu pokpani haina khalladuna phamungdagi puk hogatlaga hai lei khara thaurang tauri. Aduga Ningol Mawa adugi mamangda wai phajana taithoklaga la ton amada hai lei sing thoiding pumnamak thamle mairasu thale kambida mekruk thaduna patle. Ningol Mawa adudi mana taururiba mataw aduga makubok manembokna taurakliba mawong asiga ikai mankhiduna phumbangnana adum leire. Makubok manembok ani asina masa pumnamak pumngau ngauraba Ningol Mawa asigi mamangda kuruk khudak kullaga makut ani lonare aduga mamit usinduna thawniba haurai. He ipa ipu pokpa nacha nanai aikhoi pumnamakpu tinjen laichendaba punsi nungsangba nungai yaifaba pinabiyu asi haiduna thawniraga nonthaduna khurumlingai matamda Ningol Mawa asi nokningmankhraduna phuk hogatlaga maning thonglomda chenthokraga labuklomda kanna chenkre.
Matam asida makubok manembok anisu ipa ipu pokpa chenkre tanasi haiduna kanna tanarakle. Ningol mawa sisu amambaduda kanna cheli. Makubok manembok adusu kanna tanarakle. Ningol mawa sina makubok manembok anina tanarakleba adu kayam naklabage haiduna tunglomda hanna yenglaga chelakpada lauri amada khudi thijanduna uptuna tusili. Adudagi nakna chelakpa makubok adu khongjel phaba ngamhautabadagi ningol mawa adugi mathakta tusile. Aduga manembok adusu makhoi anigi mathakta amuk tusile. Matam aduda ningol mawa aduna tanja asidi ikaiba yaraktre khaladuna laurai. Ikubok ainine namak nupa ningol mawani. Maduda manembok amasung makubok ani adu matang haugatlaga thida angang nang adumna tauba haunabra. Ningol mawa adunasu karino maku manem adum taubiba haunabra haiduna makhoi ahum wantha nokminaraga imungda changlakpa matamduda machanupi adusu pukli paiduna wanthaba makhai noklaga leiramne. Asum tauduna ningol mawa adu ikaithiba henmankibadagi mathong chadaba thabak taurubadagi choppa nangki. Heirang Leirang channel na pujarakliba Phungga Wari ngasigi oinadi matang swaida losinjari. Hayeng nungairaba wari singa loinana mayam pulap amuk thengnarasi.